an diin nga dapit nga aton nahingangadtuan. Naabot an takna, kita nag-uungara hin pag-uli na. Balik balay, balik pahuway, aton mga nagbubudlay. Kon may-ada pagsihigugmaay, balik balay, balik kalipay. Bisan diin ka hapit, balay ha imo nagsasangpit, ha aton kinabuhi, an diri nababari. Utok han panimalay, balik balay, balik pahuway, aton mga nagbubudlay. Kon may-ada pagsihigugmaay, balik balay, balik kalipay. Lord God, look down upon us this day, this hour, regardless what has gone before or what will come after. Give us the grace to consecrate this time entirely to you, all the actions of our body and soul. May all the thoughts that come to us be true. May all the things to which our hearts go out be beautiful with the beauty of God. May all the things we want be good. Give us the light to see your will, the grace to love it, and the courage and strength to do it. We ask you this through Christ our Lord. Amen. Maupay nga oras, mga kasangkayan. Welcome to Balik Balay. Medyo kuan ak ginuti, ano. Balita, mga kasangkayan, na nasakit, nasugad maakdan na it Ginoo. You know, when I ask the Lord for a vacation, asa nga, "Lord, ano daw, tagi ak hin bakasyon." Maaram kamo, mga kasangkayan, siguro masiring kamo, bisan naman la iton, yes. Ganon ak hit. Sugad ak hit it ak pakipagrelasyon hit Ginoo. Siguro when I was a little bit younger, no, and, you know, punong-puno pa ak han kalibutan, punong-puno ak han akon kalugaringon. Oh my God. Di ngani ak hit nahinunumdom han Ginoo. Nahinunumdoman ko la it hiya hin may ko mga problema. Yana, siguro, bisan ano it ak ginbubuhat, permi ko it hinunumduman nga hiya man gad it author it ngatanan. Nasugad ngani ak, dapat barubata pa ak, na-realize ko na in. Di pa gad kita gilagasi. Pero a bit more younger, no? Kaya nasugad ak hit sana, may-ada hin mga young people nga accidentally makakapamati, makakapagkulaw hiton live stream han Voice of the Word Media Network, dinhi hit amon mga programs, no? Because at least we're sharing hiton amon kinabuhi. And perhaps, makaka-pick up kamo some pieces of lessons, no? Nga amon nahibaroan. Labi na dinhi hit aton Balik Balay, no? Kasi ako siniring ak hat, how I wish, no, nga totoo talaga nga iton pagbabasol yana na hit mga kaurhian. Kay hain ka na may nagbabasol nga tit-unan. Kasi maaram kamo, looking at my life now, naghinunahuna ak hit han, ay, anak childhood was basically beautiful, no? Nahiabtan ko iton nga aro-agarahay, nagbabarobakasyonay, ano, mga children in the neighborhood, no? And then, lisang ak han kalibutan, han enjoyment, et cetera. Pero ngay-an yana, no, when we grow older, nahingangad na kita hin point of realization nga kun pwede la bumalik, no? Kun pwede la bumalik. Ay, gusto ko magin mas suok pa han Ginoo hadto pa. Kaya nga nasiring ak hit mga kabataan. Totoo talaga it siring hit mga elderly nga, "Jesus, Butoy, tikang na ak hit didto, yana naghihitapo kita. Pasumat na la kun ano it aadto kay asya ini." Totoo pala yun, no? Yana nahinanabo it hit akon, no, personal nga kinabuhi. Kaya nga, nasugad ak hiton, ak nga ako kalugaringon nga, I will not stop sharing hiton akon nagin kinabuhi. Por lo menos para naman la iton mga kabataan or mga nanay nga nakakapamati, nakaka-open ngada hiton Facebook, hiton Voice of the Word Media Network, hiton mga programs, por lo menos makaka-pick up hin pieces of lessons, no? Leksyon, mga eksperyensya nga nagin makabuluhan, no? Nagin meaningful, nagin makahulugan, siring pa hit Binisaya, no? Kasi it could be a guide para hiton aton young people who are now aada hin sitwasyon nga nagugupong hira, no? No? I would like to tell you that normal iton kagupong hiton nga iyo edad, very normal yun. Kasi you are given several choices, no? Tapos, danay it im pinipili, napapalpak pa, no, danay ginbabasol nimo it im kalugaringon, pero no, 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 dapat hindi. Because iton nga pakakapili ta hin danay mali, no? Well, danay mali an aton values, an aton nagin basehan han pagpili, pero it does not mean nga that's totally wrong, no? Tinutuyo man it Ginoo, no? Makakapili kita hin diri maupay para magigin leksyon ta han aton kinabuhi. Maybe if you will ask, it sugad ha amon nga edad, I will gladly tell you nga gidadamo ida man an amon mga kapalpakan. Gidadamo ida man an mga wrong choices, no? Kaya la, it aton mga young people yana, madali hira mawaraan hin hope, no? Madali hira mawaraan hin, well, paglaom, no? Madali hira magmahay. Diri la, kunta magpo-post hira, guti la it magla-like. Parang hunahunahon it nira, "Hala, bakit, ano, kay ano nga guti la nag-like? Siguro diri in maupay." And then you tend to blame yourself, "Eh, kasi diri ak maupay." No, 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 don't think about it that way. No. You are good. Wara pagsala an Ginoo hiton paghimo ha im nga you are what you are now, no? Ay, may-ada ta la mga kapalpakan kasi mga tawo man la kita, may-ada ta mga mali nga mga choices, mali nga aton pinipili. Pero, dida hiton nga pagkakamali naton, if we will take it openly and positively, we learn from it and we start anew. We start anew. Ito lang iton napapansin ko it mga young people yana, they have this difficulty of expressing themselves. May-ada ko gin-obserbaran nga young girl, di na girl siguro, around mga 20s na, no? Pero para bata pa rin yun. Maaram ka, naghaharampang kami, very silent hiya. Wara niya connect han mga tawo nga iginkakaaragtubang niya. Wara expression, nagkakatatawa na an mga kahampang niya, sabagay kay mga magurang niya. Wara hiya re-react, bisan kon makatatawa. And then, after an hour, no, kinadto hiya in one corner, hin usa nga part han balay, nag-abri an iya phone, and then all of a sudden, she was laughing, no? Nagtitinawa hiya. Iton nga pagtawa nga, nahingangayukuan nga, ha, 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 ha. Siring ko, maupay pa hiya, nakaka-relate na sa, maupay pa, nakaka-relate hiya didi hit cellphone. Pero kay ano nga di hiya nakaka-relate ngada hiton human, ngada hiton tawo? Kay ano nga magkikinahanglan pa han cellphone para didto maka-relate? No? Parang napuno na kita hin sobra nga communication through technology. To the point nga parang diri na importante ha at an human communication and exchange of, you know, conversations, nag-iristorya, nagtataya-tayaay, ganon. Wara, oh, she was so busy looking at her phone and laughing so loud with her phone. Kaya, anhi kami naman, nagkinurulaw ha iya. Pero kami hit, hala, nag-i-enjoy lugod hiya didto, han kanina wara hiya i-enjoy dida, nag-iristorya. You know, an ak hin kinita dida nga point, hi kita iton mga elderly, kinahanglan naman kita mag-reach out hit mga bata. Aram niyo it nga kanta nga, Meeting You Halfway? Parang, hi kita nga, kon ta yadi kita hit higher level of experience, tapos iton mga bata aadi, iton higher level of experience nira, pinaagi technology, hi kita behind kita hiton, asya it dida nagtitikang it gap. So, ano it at mahihimo, kita it mga young, mga elders, no? Siguro we go down a bit. And then, hira naman, we are guiding them to move upward. And we meet halfway through. Dida, mag-exchange hin mga experiences. Experience an adult, experience an growing up. nga mga kabataan. Who will start? Yun ang tanong. Sino ang magsisimula? Di ba? Danay it nag-start iton mga young people, depende hiton iya personality. Pero, hi ako, I would like to suggest, hi kita it elderly, let's start. Pag-start kita hit, nanumduman ko ang kanta han Focolare Movement, iton nga building bridges, naghihimo hin tulay, build bridges, not walls, no? Not walls, but bridges through which we can go, we will go across, no? Makakatabok kita ngadto hiton mga kabataan. Yan. And one secret, no? Alang secret. Tip lang. Ayaw ta hira pagpirita nga dad-on ngadto han aton experience in the past, adto han aton reality. Maybe, as I said, we will meet him halfway. We bring our experiences han aton kinabuhi, and they too, aton hira i-encourage mag-istorya. Kasi nakita kat nga bata nga kun akon it anak, excuse me, kun akon it anak, kakayaknan ko talaga, "O anak, ano, kumusta it im studies yana? Which part is difficult for you? Kumusta it im relationship?" Yung mga ganon nga pangumusta. Yung mga ganon nga pangumusta. That's meeting them halfway. Asya iton. Ayaw kita, let us not feel so lousy. Let us not feel so scandalized kung nakita kita nga it aton mga kabataan, kakaiba it ira kilos. Because that is their time now. Ira man kasi it oras yana, han aton time. Ay, ako talaga, nahihidlaw ak it han akon time, han ak childhood. No, I cannot help it but silently compare. Nasugad nga nakit, kawawa naman tong mga bata ngayon. They didn't even have the ano, the experience to swim in the river. Yana, didto ha Loom River, kay harani na hit palengke, di na gad gilinis eh. Where before, ang linis-linis niyan. Saksi pa nga buhi, kay nagsi-swimming kami, dida patabok-tabok, no? Hasta ngadto ha may, dida it liyot Seminario de Jesus Nazareno, itawag iton dida Kagbuaya. Ayan. So, wara na it nira, di na it hira nag-enjoy. Hay na hira, ito na it mga swimming pools, yadto it mga falls, no? Ha Kaputian, nati kagrayo na. Where before, nandun lang yan sa likod ng bahay namin. Totoo yun. Dida Kampisaw, few steps away, river na. An Bito, an Salog, ngay-an na harani na hit aton palengke, no? Yun lang, nakakalungkot, di natin nami-maintain ang kalinisan. Bisan pa may-ada mga, ano it tawag hini, mga ordinances nga never throw your waste dida hiton river, it iyo mga kabaya, gidadako ini it gastos it gobyerno para hiton solid waste management. Pero wala. Yun. Natitiro ko la ini nga akon mga thoughts because kinikita ko nga iton kabataan yana, may-ada nira struggle. May nira struggle. No, it difficulty nira to communicate. The difficulty to relate. Kasi hi kita iton elderly, we have the tendency to, "As, may di man la nim han amon panahon." Yun ang ating mali eh. Yun ang ating mali. Wag natin, hayaan natin silang mag-express. And then, totoo pa hiton gospel yana. Hiton gospel ada kan John nga nasiring nga, "Pag-iilob-ilob kamo." Alam mo yun? Love each other and basta it akon pakaintindi, "Pag-iilob-ilob kamo." No, pag-iilob-ilob kamo, pag-iirointindi kamo, iloba iton iya kinaiya nga danay irksome, no? Yung mga ganon. No, asya it gospel yana. Kaya nahingada ak hit nga point nga talaga iton mga young people, we need to help them. We need to help them. Kasi iton ira, damo hit aton mga kabataan nga madali magmahay, no? And sometimes they look at life, the difficulty of life, they look at it as the only way out is death. Wag naman. Kaya kulawi damo an mga cases na of suicides, no? They only need people to listen to them. Diri kita kinahanglan magyinakan while they are sharing. Listen to them. Let them express, no? Except mga nanay, mga lola, Yan, nahadlok kita hit mga lola nga nakikialam hit mga apo. Eh, hindi ko naman sinasabi na wag. Pero, the danger there is extremes eh. It's either very strict kita ha ira or very lenient. Hinahayaan lang natin sila. Dapat balanse yun eh. Yun, kaya ingat. I'm not saying nga lolas are bad. Hindi. Danay iton mga lola, may nira style hin disciplining. Kasi di na it nira anak eh, apo na yun eh. They tend to be, ano ba yun, yung sobra nga, ano ito, danay na-spoil it bata, na-spoil. Hayaan mo ang mga magulang nila ang magdisiplina. Hindi maganda yung pag iniisgan hiton parents, malayas ngadto kan lola. Hi lola naman makonsente, masugad hi lola nga hi lolo. Ay, niyo paglinabot it bata, pabay-an na hiya dinhi. So, every time nga pag-iisgan hiya kun diin, malayas hiya. Diri na it maupay. See? Instead, lugod, dialoguing. That way, we can help them express themselves, no? Mas makakapagpahayag hira hiton ira kalugaringon. Ayun. So, na-mention ko na, ha, the dangers, no? We compare their time with our time. We compare their ways with our ways, no? Hinunaa niyo, diri na la kita modern time, post na, post-modern time. No, hi kita, hi ako, I am a product of the modern era, no? An ak sinundan, modernization pa la adto, nagtitikang an pagbabag-o, nagtitikang an modernization. Hi ako, nadida na kan modern times. Yana, nahiabtan ta pa an postmodern. Gidadamo ini it mga pagbabag-o. An mga importante hadto, yana para hini nga generation are not anymore. No? Totoo pa han nag-react dida han akon post nga, "I dream of a local governance that is maupay nga liderato, et cetera, et cetera." May, an mga baton ha, very cynical, no, nga, "Ay, nako, Sentay, hanggang panaginip na lang yan. Imposibleng mangyari yan," no? And then another one, nag-post, "Ay, sus, kuan na it hiya. Panahon pa it han kopong-kopong." Well, it's not bad to dream. After all, what we are now, we're just part of a dream. And it became true now. So, if we dream of something, we work on it. Siring pa han usa nga, was that poem ba yun or sonnet, no? You work and dream and dream and work. Very popular ini kan former Governor Lutz Barbo. Totoo yun. Hindi lang tayo dream ng dream, we work on it. Tinatrabaho din natin yung ating mga dreams. Ang nangyayari ngayon, puro na lang tayo dream. Tat pa naman mga dream, mga inanaton la, aton la, no? So let us dream good for our young people, that they become more expressive of themselves, iton ira emotional experience, para mahigawas nira, no? Nga diri hira maghunahuna nga the only way out hiton damo nga mga struggles, no? The only way out is death. The only way out of the difficulties in life is death. That is how they view it now. No. The way out is acceptance. The way out hiton ngatanan nga mga struggles nga naeksperyensya naton yana is to accept. And so, iton aton ibubulig hit aton mga kabataan, the process of accepting themselves, no? And accepting the situation they are in, no? No blaming, no blaming. Dida hiton growing up pa la it mga bata, tama iyon na tinatagan naton hira hin, tawag hit psychology is normal anxiety. I think I have mentioned this many times dinhi hiton aton balikbalay. Normal anxiety, no? We give them, for example, we give them a little, hindi naman, I do not want to call it punishment, pero technically, gingagamit it nira, no? Rewards and punishment, no? Dida hiton psychology. Pero I think mas tama ko iton nga normal anxiety. An example of that, no, iton ehemplo hiton is like, kunta, you have to help the child realize that what, nga an iya action was wrong. A violation of house rules, a violation of han agreement dida han household, han panimalay. So, pinapaintindi la it anay hit bata. And then after that, medyo tinatagan hin, like, sige, iibanan ko iton imo yana allowance nga adlaw, no? Pagtigaman, pagtigaman nga an aton ginbubuhat nga mali, may-ada konsekwensya. May-ada consequence. You started at an early age. Maybe you will ask, "Ano, Ate Sentay, nga edad?" Sige, mga 3 years old. 3 years old. When we start the toilet training, kasi that's already part of discipline. You can start hiton nga edad. Siguro masiring ko, diin it hiya nga psychology. Well, may-ada iton mga theories, et cetera. Pero iba pa rin yung nasa real situation ka. Ay, kita it mga nanay, we are good psychologists. Basta, no? When we truly love our kids, it aton mga anak, of course, we do not want them to go astray, no? Nga magigin palpak iton ira kinabuhi. Importante iton may disiplina hira. Nakilala hiton authority in the family. No, isusulod ta it dida iton Kristiyano nga pamilya, iton tatay iton head. Iton tatay it dapat ginikita nga authority nira. Ay, danay it aton mga tatay, mga perde nira nanay, nagigin maternal imbis nga paternal. Anyway. It punto hin dinhi, nga may-ada hiton bata kikilal-on nga authority. Alam mo yun, may-ada niya kinahahadlukan. Iton nga positive nga pagkahadlok, nga mahadlok hiya, so diri hiya magbubuhat hiton mali. Kay ipinapakita ha iya it konsekwensya hiton iya sala. Diri, you do not need to inflict physical pain. Kasi igindidiri man talaga it yana. Pero, if there is a need to do that, kita, kakilawan ta man it sitwasyon. Pero ayaw it hiya pag-iski nga ada in mga kasangkayan niya, ada in public, diri iton naman healthy. No? Well, di kami, when I was growing up, pag-aring it at hi nanay or hi tatay, baa ka waray pinipili nga lugar. Amo ito la, no, kasi an endurance han mga young people during our time, mas halaba, mas, kuan, mas matibay. An kamailob, an kamailobon. Yana iba eh, kasi may influence hira, grabe iton external forces. Iton external influence, no? Grabe. Kaya maintindihan naton dapat iton struggle hit young people now. So, yun lang, no? To wrap up, ibaro kita hiton pamati ha ira. We listen to them without judging. Just listen. And then, kung may nim kinikita dida nga, you know, this is basic counseling. May nim kinikita dida nga diri clear ha im, pwede nim, ano an karigsid nga nim anak han nasiring ka nga ginkukuan ka, ginbubuli, ha ano nga paagi? Allow the child to explain. And then, kung may nim kinikita nga mali an iya pagkulaw, pwede nim, bangin an im karigsid ngan sugad hini, diri kaya sugad hin. Yun, parang itawag iton redirecting. Rini-redirect nim, no? And then you, without knowing it, you are already correcting the wrong impression of the child. Yun. And then, what else? Listening, no? Importante yun. And then the assurance of support. The assurance of support, and it goes with it, the assurance of acceptance. No? Kaya nga, listening without judgment. The assurance of acceptance. And never, never compare. Ayaw gud i-compare hiya hiton iba. This is not being individualistic, no? But this is, may-ada time nga healthy nga comparison. May-ada hiton, healthy comparison. Nga hinihimo nim nga parang ano, parang inspiration. No? Uy, aram nim, sintay, hi kuan, sugad hini. Oh, talaga? Hala, inano daw la it niya? Kaya mo yun. You have this. And then, helping also the other person, iton mga bata, hiton ira self-awareness, no? Sometimes, they are not aware nga meron silang talent. Kaya they are so withdrawn. Kasi iton tendency, pagkalaw nira, "Ay, ang galing niya. Ay, ako, wara ko it." No. No. Give the assurance of the child. Yun. Affirmation and assurance. Dinyan hin growing up hira, when they are growing up, that is building their self-confidence. Para mahibaro hira hiton pag-express hit ira kalugaringon nga narespeto hiton iba. Yun. Kaya importante an authority in the family. Okay? Ano pa? Aside from, listening is number one here, eh. Listening, and then assurance, no, of acceptance and tinatanggap siya kung ano siya, no? Masugad naman it iba, to the point nga nagbubuwa ka na la damay bisan ka di naruruyag. Even if you don't like. Kung if you're dealing with kids, giving them assurance is good. Bisan, no? Bisan kon may-ada nim personal nga mga judgment, ayaw it ipasabot. Lalo na kon nag-grow up pa la it nga bata. Pirmi may assurance hiya. No? Tapos, iton gud na inahatag ta iton ira mga panginginahanglan. Aton part it mga kag-anak. We provide them with what they basically need. No, hiton ira mga kinahanglan. Diri an mga karuyagon. Iba yun, mga karuyagon nga hiton mga kinahanglan. Karuyagon ngani, that is directed to the pleasure of the flesh, no? Pagkaon, regalo, maupay nga bado, maupay nga shoes, updated nga application dida it cellphone. These are karuyagon. They are not needs. Yun. Tapos, tell them the truth. Be truthful to them. Kun may nira demand nga, "Nay, karuyag ko sugad," na, explain to them, ipakita ira iton iyo situation nga you cannot afford financially. Tell them the truth. Yun. So, ano pa? It importante ni. May-ada hin giiimportantehi pa nga uusa. Pag-ampo. Prayers for our kids. Pag-ampo para it aton mga anak. Ayaw it naton hingalimti. Diri dapat an aton kalugaringon an sentro hiton aton kinabuhi. It should be God. It should be God. Dida kasi hit psychology, may-ada hit pag-aram nga iton sentro hiton tinatawag nga phenomenal field hiton individual, it iya kalugaringon. Pero dapat dida hiton aton area of whatever field we are, it should be God. Ipaintindi ta hiton aton mga bata while they're growing up, iton pagpasa han pagtuo. Pagpasa han pagtuo. Ipapaintindi ta ira nga ngatanan nga nahitatabo hit aton kinabuhi, kanan Ginoo kaburut-on. Maupay man o diri, kanan Ginoo kaburut-on. Kay di ba, earlier I mentioned to you, danay nakakapili kita hin mali nga choice. Why does God allow it? Kay ano nga igintutugot an Ginoo? Para mahibaro kita nga diri kita perfect, nga diri kita Dios. We make mistakes. And these mistakes are corrected. Ginko-correct hiton elders, ginko-correct han, above all, ginko-correct han Ginoo. And the Lord is teaching us to be humble. Iton nga tinatagan kita hin mga humiliations, dida it aton growing up kids, sometimes they need it. Napapahiya hira. Pero pina-process yun. Pag nakasabot ka nga an imo 5-year-old nga bata napahiya, napahiya hiya ura-ura, dako na kanan iya mga friends. Give the assurance na, "It's nothing, it's okay, anak, no problem with that. Makakabawi tayo sa ibang pagkakataon." Do not teach the child to hate kasi danay kita, "As, ginsugad ka hit, kaman kaayaw nira. Di ra maaram kung kanay ka anak." Yung mga ganun, ang yayabang natin. Ang yayabang natin. No, that is not teaching them to be humble. We're teaching them vengefulness, yung pag-ato. Diri maupay. Maupay pa it, "Ay, anak, sige, forgive." Nasiring an Ginoo, "Forgive." Diri it bangin it diri tinuyo. Hayaan mo na. Bukas makalawa, magiging magkaibigan na ulit kayo. Hayaan mo na, anak. Makikita mo, magiging magkaibigan pa rin kayo. Yung mga yun, positive. No? Positive. Let us not teach our children to fight back, no? To be rebellious, no? Kasi, danay it asya it, "Ay, uuli nganhi ha, nga nag-uuraw ka, ato!" Nanumdom ak kan Ate Fe. Hello, Ate Fe. Don't get me wrong, ha. Don't get me wrong, hadto nga ato mana. Although it was like, kuan adto nga kan Ate Fe, ato, it was not in a negative nga side, no? An pick up na la it han iba. Pero dida hit aton mga anak, ayaw ta hira pagtutdo hit pag-aato, no? Let us teach them to avoid, no? Kon may-ada hira nagda-down, i-avoid. Avoid na la. Asya it nasiring han ak sangkay yana nga kinandidato, siring ko, ayaw kagat hit ira mga pakaraot ha im. Bugway, sell yourself. Kuan na la, kon ano it maupay nga im nabuhat. Ba kuno, sinta giuraurahi na gad, gipaaaring it na. Oo, naintindihan ko it, but that's politics, eh. Asya it nahinanabo, una-unahay, paupay-upayhay. No, pero ayaw hingalimot, bisan kon election at nga period, may-ada Diyos nga nagkakalaw ha at. May-ada Ginoo nga namati han at mga buwa or mga pakaraot. May-ada hit. Mana, danay pa damo it na boomerang, nabalik, mamansaul pa. Yun. So, it aton mga anak, let us not teach them to fight back. Iton nga danay nauli. May-ada pilas, may-ada, mag-iisog ka naman. "Ha? Sugara hira, ha? Nga di ka ira nangangaro hiton ipakakaon ha iyo. May kuha ira." Mali yun. That's wrong dialogue. Diri kita nagtututdo hit aton anak hin pangin mapinaubsanon. Di kita nagtututdo hit aton mga anak hiton tutdo yana hit ebanghelyo nga pag-iilob-ilob kamo. Diri it asya. Diri talaga it asya. Nasiring it balik-balay. Oo, diri. If we want our children to be sweet, adorable, and friendly, positive, yun. Anak, gin-mention ha iyo. Let us listen to them. Let us give them the affirmation, the assurance that it's okay. Siring pa ni Kuya Boy, it's okay not to be okay. Tuod yun. Na it's okay not to be okay. Kasi lumalampas lang yan. Bukas makalawa, okay ka na naman. And even if you were not okay, an sitwasyon nga diri ka okay, nagin okay. Di ba? Dida hit psychology, tinatawag it nira perception. Nadepende iton imo pagkulaw, ngan iton nga imo pagkulaw, nadepende han imo values, nadepende han imo experiences, et cetera. Asya ini it aton concern hit growing up nga children. Tutdo ita hira to express themselves. May-ada pa usa nga ak napapansin. Don't get me wrong, ha. Didto it ha singbahan, pinababay-an ta la it at mga anak because they are children. Kay ari nga sign, nag-homily it padi, nagkuan na, nag-praying over the gifts, nag-anaphora na, you know, nagko-consecration na. And then, we just, pinababay-an ta la hira. Actually, may-ada hit advice nga usa, kon iton mga bata diri pa nakakaintindi talaga hiton mass, maupay diri la anay hira ig-upod. Siguro ig-upod hira iton nga nabisita kita hit Blessed Sacrament, tapos gintutudtuan ta na hira. Kasi wara man na may gamit nga naniningba kita, tapos nagdidinarudadlagan kita kay it at mga anak, mga titimangnoon. Hindi naman din, I'm not saying it's that bad, no? Pero that is also an act of generosity hiton iba nga nangangadi, no? They are, ay, dida kay Eucharist kasi yun eh. It's a generosity han iba nga nangangadi, no? So, let us, kuan na ta it at mga anak, anak, sugad ngani. Actually, kabataan, ini-explain man la nim, dialoguing with them. Hay, kuno ate, isan ta kay nga anak ura-ura gad, gililiay nga tanan na la. May-ada hit mga bata nga hyperactive. Nahay ako when an akon nga bunso yana nga damulag na. Gi-aktibo it hiya. Kay natalagak hin doktor, nagpakiana ak, ano it maupay, siya naman check up hiya, and then siniring, Sentay, ayaw na hiya patumara hin vitamins. Kasi it ak pagkulaw, sufficient it im inahatag ha iya nga food. No need of the vitamins anymore. I think that time he was already 4 years old. Totoo. Ay, susunod ko man naman an gintututdo han mga nutritionist. Ay, kuan, advocate ak hin good nutrition han mga kabataan. Kami hira Ma'am Nympha Erante, no, an PIA officer adto. Oh, yes. Kaya, danay naman, nauura-urahan ta at mga anak, they are super hyper, no, hyperactive. May mga energy hira nga mga sobra. Iti ba, may-ada hit, the way to address that is to give them hin extra nga work, extra nga trabaho. Pero kay danay diri man naman hira. So, ipa-check up it bata. Danay tinatagan hin ano, hin pinapa-stop it vitamin, o stop na it vitamin. Diri na niya kinahanglan. Yun. May mga vitamins nga kikinahanglan, no, like, no, mga specific, pero mga energy drink, ipapa-reduce na it nira. Yun. That's the way to take care of our children. Diri kay, sige la, basta puon. Sa bagay, no, it at mga kabugtoan nga mga, kasi ta pobre, no? Pobre gad kita, no? May-ada, pero may-ada pa mas pobre ha at. Danay it ira na la it concern, masudlan la it tiyan, di ba? Masudlan la it tiyan, diri la gutomon tak anak. Kaya danay bisan na la it ano, pero diri tama. May-ada ta man mga health workers nga gintututdoan niya rin tama nga nutrisyon. Importante yun. Importante naman ito na mga tawag hini dida, kuan in English, mga factors nga nakakaapekto hit behavior hit bata. Labot la hit kasupo, iton, the way they are treated, no? Environment. Tapos, iton nutrition, importante iton. Nutrition. Tapos, the way they are handled hiton elders. Asya nga nasiring ak, importante, growing up pa la hira, tututdoan ta na hira, pinamamatian ta hira. Danay it ginlalawsihi, kabataan, pero enjoy their childhood. Kasi nangyayari lang yan once. Pagkatapos nun, di na mababalikan yun. Asya iton, para kumita ka ngani, when they grow older, ngatanan nga imo ha ira kuan, gintrato, the way you treated them, dara it nira nga dahit pagdako. Sa totoo lang. Lalo na iton mga immediate significant people hit kinabuhi kabataan, nanay, tatay, ante, lolo, lola. Iton nga iginkakalungon didit balay. Yaya, yun, danay ngani it yaya, mas kuan, mas matindi it influence kay danay busy it mga parents, no? Kaya mapili ka naman it hin yaya nga diri la tatagan it imo anak hin cellphone. Na, dida, hiya naman nagsi-cellphone naman. Mag-ingat. Ay, hindi ko naman sinisiraan ang mga yaya, no? Hindi. Ada la naman it hiton, ano, pagmaneho hit mga parents. So, yun. Maaram kamo, kun aton ini, hinay-hinay gad la, no? We don't need to do this very perfectly. Makita ka, maiban iton rate hit suicide. Bisan ini nga hit aton kabataan. Na-alarm ak hat adto nga young lady. Mas enjoy hiya dida han pagtinawa han cellphone. Siguro she was looking at the reels, no, nga mga magpakatatawa. Samantala, han nakada nag-iiristorya han iya peers, han mga aunties niya, wara, nahadong la. Wara talaga niya connect. Wara niya connectivity ngada han human environment. An iya connectivity nakada han internet. And that is dangerous. Asya it ak sinisiring. I am not saying nga bad it technology, good it technology. Pero napaka-importante, hi Pope Francis, iya in ginsabi, dapat diri na lalabuan han technology an human touch. Yana, maaram kamo nga may-ada threat hit mga nurses, may-ada mga lugar, mga countries nanhihimo na hin robots nga asya it na-assist hit mga doctors. Kay han pag-graduate han ak anak han nursing, may-ada naglaksi nga, "Ay, wara ninyo mga gamit. Kay didto hit nga mga iba nga nasod, naghimo na hin robot, asya it nanginginject, asya it naghahatag han kuan, oras-oras han medicine, et cetera." Siring ko, anak, kahit pamati, waray masama hit human touch. Waray masama. Labaw han ngatanan an human touch. Kay ginhimo ini han Dios. It robot, robot yun, walang pakiramdam. Pero iton tawo may-ada pakiramdam. Kaya ayaw kamo hit ka-threaten. Ay kamo hit ka-threaten. Waray masama hit human touch. Waray masama hiton kanan pagtimangno hiton tawo. Waray masama. Kaya don't get discouraged. Ayaw kamo hit, continue with your dreams. Kaya siring ko, anak, ay iton, kuan la it nira. And if it happens, don't worry. May-ada pa hit mga tawo nga ma-prefer hin human care. Pag-ataman hin tawo, diri robot. Kulawi iton nga mga elderly in Japan, in countries like US, no, mga first world countries, no, in Europe, mas ma-prefer it ira humans kay ano, mas kuan, nakakaistorya nira. Ira na may panamahit isugi, no? Na kahit papano, pero may-ada man mga caregivers nga talagang, ano, they were trained hiton maximum tolerance. They are trained to exercise maximum tolerance. Asya, it nga mga recovery nurses, ngatanan ini hira nagtikang hin pamilya. Ngatanan ini hira nagtikang didto hin pag-aruga hin mga kag-anak. Kaya ayaw ta pakalaksiha it pag-ataman hit aton mga anak. Anyway, I hope nga nagkairistorya kita hinon. Kasi karuyag man la hit Ginoo ha aton nga ma-enjoy naton an iya mga mejoras nga pinanhimo, no? Mejoras ba? Tama ba? Mga kalungganayan nga iginhatag han Ginoo, iginbutang dinhi ha kalibutan para naton ma-enjoy. Para naton ma-enjoy. Hakay. Han yana nga weekend, gidamo an tawo didto ha San Gabriel, ta kay magpapatron, puno-puno gad didto an ira Nagbak River. Nagbak River, puno gad. Nasugad ak talaga. Kun an mga sapa, waray la ka-pollute. Giupay it an mga sapa. Polluted. Ay, pero may paglaom pa gad. Huwag natin hintayin. Mahinungod kita hit Pasig River, no? Gidadamo inan attempt, piso para sa Pasig, no? Pag-revive han Pasig River, wara, di it nare-revive. Polluted until now. Kaya dinhi ha Borongan City, no, sana may-ada hiton mag-initiate nga leader nga mapanatiling malinis iton aton katubigan. Mapanatiling malinis. Ay, anyway. Ngatanan ini nagtitikang dida hit pamilya. An maupay nga leadership, an maupay nga, an responsible parenthood, tikang naman it pamilya. So, asya iton suggestion hit Balikbalay. Makakaiban kita hit rate of suicide. Listen to our young people, let us guide them, let us accept them as they are, love them as they are. Siring ni John dida hiton, ni Saint John dida hiton iya gospel, pag-iilob-ilob kamo. Pag-iilob-ilob kamo. Ano it karuyag sidngon hit pag-iilob-ilob? Parang igsusul-ot nim iton iya kapalpakan, susul-ot nim into yourself, iton iya kapalpakan, hiton an iya mga ginbuhat nga mali, no? How? Forgiveness. By forgiving. Oh, makuri gin buhaton, sa totoo lang. Oh, you, true. Hey, you and me, nag-experience hin sugahin. Sanay tayo hit lintik lang ang walang ganti, di ba? Sanay tayo hiton kaayaw nim. But no, the Lord is teaching us the other way around. Gintututuan kita niya hin, di ba? Ginanango imit ani gin-remind ha at, forgive the 70 times 7. Tama ba? Iton nga, actually, karuyag sidngon hit waray katapusan nga pagpasaylo. Sitit karuyag sidngon. Tapos iton nga pag-iilob-ilob kamo, put into yourself the suffering of others, no? Karuyag sidngon iton magipaid-paid, mag-iilob-ilob. Bottom line hini is, pagsihigugmaay kamo. Asya it tutdo, no? "I am giving you a new commandment," nasiring an Ginoo. "Love one another." Love one another. Loving is not, di ba, gin-iistoryahan ta naman eh. Loving is not embracing, going to a coffee together, having a party. No, no. It's praying for each other. Dida hit synodal church, listening to each other. Dida hiton mag-asawa, holding hands, looking at one direction. Diri nga nagkikikulaw-kulaw kamo, very romantic, no. Naabot hit time hit mag-asawa, nawawara it romance. Nawawara iton. Pero iton love mas, pag nasu-sustain, mas halarom. Labaw pa it romance. Labaw pa. Labaw pa. Kaya asya it karuyag sidngon, hiton igintututdo ha aton it simbahan yana, hiton aton pagtagad hit aton mga kabataan. Let us help them. Nga iton ira pagkulaw hiton sitwasyon nga makuri, diri kamatayon an solusyon. Asya ini yana iton challenge ha aton hit mga kag-anak. Basta nakita ngani, maaram kamo hit sinisiring red signal, red light. Red light na ngani, dida hiton human behavior, wara na niya sense of hope. Di na namamati, puro na negative. Kay ako tak advice hiton, komo nag-aram ak hin human behavior, di na it binubulagan, diri na it tinutuyangan nga mag-usaan hiya. Pagka naka-pick up ka hin red lights, ito, ada may mapi-pick up nim it mga dialogues nira. Ayaw hit siring nga, bisan ngani ako, for example, giginakan ak hin sugad, parang wara ko suicidal tendency. I have. All of us, may-ada hit naton. Lalo na hindi kita nangangadi, demonyo yana nagdidikta. Ngatanan kita may-ada suicidal tendencies. Heightened ini, kun waray nabulig ha aton. Kun waray na namamati. Kun ha aton pagkulaw waray na naayon ha aton. Nahataas iton. So, bisan hi ako, pwede ak hingada hit nga sitwasyon. Hi ikaw, or anyone. Kaya ano it aton dapat buhaton? Primarily, asya it pag-ampo. Ikaduha, hi kita it significant people around that individual, di na it binubulagan. Basta may red light na, mga may-ada na senyales. Adi it mga dialogue, naghihinuyo na, diri na, wara na hiya, di na hiya nagke-care, di na ngani nainom hit kape nga im hintitipla, di na, puro na it iya mga dialogue, wara data, makuri, kurii na, yung mga ganon. Wara ak nakakaintindi. Yung mga yun nga dialogue, ayaw na hit bayai hiya. Ayaw na bayai. Iton nga tawo nga nagyayakan hin mga sugad. Ayaw na bayai. Ngada nga maka-recover hiya. Nakaka-recover man. Nothing to worry. Nakaka-recover. Makaka-recover. Ayaw la babayai. That is the moment nga kikinahanglan iton presence hin human care. Nga hin human touch. Nagkikinahanglan. Asya it ayaw na it babayai. Nasugad ak hat magbre-break up. Kay tak tonsillitis siya da pa. Anyway, siguro na-excited ak pag-istorya ha iyo, naran gud na mo, ingan nahitabo, nag-election, nag-proclamation, et cetera. Yana, ada kita, well, kakarawton ta kun hin-o an aton napili, hin-o an nahingada, we support, pero we do not, ano it padawla, we do not consent. Di kita makonsente hit mali, di ba? But we support. Nakita ta nga maupay it movement, maupay it kalakat, sige, we support. Why not, di ba? Pero kay kita ta na ngani nga diri, ayaw la naman kita pangukoy, di ba? Because it's also helping them. Yan. Pareho ta it pag-help hit aton mga kabataan. Let us listen to them. And let us, ano, basta bibinisayan ko na la, pag-iilob-ilob kita. Because we are all, kuan, diri kita perfect. We are not perfect. Kaya the church is helping us. The church is telling us, pinaagi hiton mga scriptures, pakiilob-ilob kamo, paghihiruhigugmaay kamo. Ayaw niyo pagkinulawi iton mali han iba. Kulawi naman an imo kalugaringon, because if you will see yourself as makasasala, wara rason nga maghihinusga kita ha iba, because makasasala kita. Ayun. Happy Easter. Sixth week of Easter yana. We will be preparing for the Pentecost. Yan. So, asya inyo na it tisunod nga big event hit aton simbahan, an adlaw han Pentecostes. Kaya, let us be ready for that, ha? Anyway, thank you very much kan, ano, kan Jimuel, kaupod naton ha technical. And thank you na aton mga media partners, no? An Olo family, no? An Obon family, Panakiton family, Father Orsal, Mana Myra and Mano Nonoy, Mana Belma and Kuya Sean, of course, Mana Nida and Kuya Andy. Thank you very much. And an Delgado family, Pomida, Delgado family, thank you. Ira Rolly and Doug, salamat. And who else, no? And Roslyn Daganta, oh my God, nangangalimuot na kay. Roslyn, thank you so much. Ngan han ngatanan nga aton mga nakakaupod, ano, you just have to click, share, and engage. You become our partner. Voice of the World Media Network. Sige, thank you very much, no? Let us pag-iilob-ilob kita. Let us love our young people who are growing up. Let us guide them in our own little way didi ha aton panimalay. Let us not be too emotional. Lalo na kita it mga lola, ha? Let us not be emotional hit pagdara hit aton mga kabataan. Kay, alam mo, nata-transfer it ngadto ha ira hit aton mga, kaya ingat. Sige. This is Balik Balay, and this is Ate Sentay. Thank you very much. God bless. Bisan diin nga dapit nga aton nahingangadtuan, naabot an takna, kita nag-uungara hin pag-uli na. Balik balay, balik mahuway, aton mga nagbubudlay. Kon may-ada pagsihigugmaay, balik balay, balik kalipay. Bisan diin kahapit, balay ha imo nagsasangpit, ha aton kinabuhi, an diri nababari, utok han panimalay. Balik balay, balik pahuway, aton mga nagbubudlay. Kon may-ada pagsihigugmaay, balik balay, balik kalipay.